Haere anaʻe i te fenua moʻa, e ono mahana i teie nei, e toe nei ia tātou, hou te mahana māʻitiraʻa i te 3 o te unu, e haerehia atu nei e tātou te haturaʻa mātāmua. I muri aʻe i te māʻitiraʻa i te peretiteni o te Hau Repupirita, ʻua ineine ānei ʻo Toʻo Raʻiātea ihora i te hoʻi faʻahou i roto i te pihapo iri. Rave ʻino tei tonohia atu rāua ʻo Sandro Lee, teie te tātararaʻa nā Vito Tapaʻo. I Raʻiātea piri i te 1000 mahana rave i tāpurahia rātou atoʻa tei tītauhia i te rave i te faʻaotiraʻa ʻo vai te mero e au i te amo i te tiʻaraʻa. Nō te tahi pae, tē havahava nei ʻia pārahi atu te fea i niʻa i te pārahiraʻa, ʻāreʻa te tahi pae, mea faufaʻa nō tātou i te faʻaō i roto i te māʻitiraʻa. Nā tātou e māʻiti ia rātou, parau mau e toru anaʻe, terā rā nā rātou atu ia e faʻaitoito i muri nō te rave i te ʻohipa nō te nūnaʻa o Pōrīnetia. Ils doivent faire leur travail. Parau atu au, ʻa haere au e ʻimi mai te tahi ora nō te nūnaʻa, ʻa fai mai nō te ʻimiraʻa moni nā te mau mea uʻi ʻāpī. ʻAhia rahiraʻa matahiti. Taʻi noa terā pehe, e mea ra ʻa puta. E ʻaita ʻoe ʻaita hia. Te tumu atoʻa paʻi a te feiā ʻāpī i ʻore e ʻanaʻanatae te poritita, inaha nō rātou mea faufaʻa e kutuʻaro, ʻauʻau noa i te vārua i te ʻoaʻoa i te mau taime atoʻa. ʻĀreʻa nō te mau taureʻareʻa huru paʻari mai, tē māramarama ra te feruriraʻa i niʻa i te māʻitiraʻa. E haere ānei ʻoe e māʻiti? E mea pāhihi roa te māʻitiraʻa nō tātou. Te mea nā ʻō nei tātou e ʻohipa mai te faufaʻa, nehenehe tātou e ani a te hau metua. Mea faufaʻa ʻia haere māʻiti tō tātou mau député, inaha te mau ture e haʻamanahia i te fenua Farāni e mana atoʻa i ō tātou nei. Nō reira, mea faufaʻa ʻia māʻiti te hōʻē tiʻa nō te pāruru ia tātou. ʻIa fano te poti o Pōrīnetia i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, tē hōpoiʻa ia ʻo nā député toʻotoru, ʻia mau pāpū te ʻāvaʻe mai te hihi o te mahana. Haere mai rā i tā tātou manihini i te pō, ʻo Tati Salmon. Tati, māuruuru maitaʻi, ʻia ʻoe ʻāmui mai i roto i te veʻa tā tātou. Haʻamanaʻo ra vau ē, e horo ʻoe ei tiʻa nō te pupu Heiʻura Les Verts i roto i te tuhaʻa piti. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Tati, tātara mai na ʻoe, e aha tā ʻoe fā? Te fā a Heiʻura Les Verts, mai te matahiti e 2012, te taime mātāmua i horo ai i roto i te huru māʻitiraʻa. Tē hiʻo noa ra vau te mau fifi o tā tātou e fārerei nei i te ao taʻatoʻa nei. Haʻamanaʻo na tātou i te matahiti e 2015, ʻua rave te tahi mau ʻaivānaʻa, te tahi tītotororaʻa, e ʻua haʻamāramarama rātou i te mau faʻatere fenua. E terā te mau pāhonoraʻa o tē matara mai, maoti rā ia tē hau nei te reva, tē fifi nei te mau nūnaʻa o tē faʻaea nei i tahatai te fenua, e tē iti noa atu ra te moriʻa rarahu. E i roto i te hōʻē rururaʻa o tei tupu i te matahiti 2015, ʻua tārima 179 faʻatere fenua i te hōʻē parau faʻaauraʻa, e mai te faʻaʻite ē, ʻatire te faʻaʻohiparaʻa i te moriʻa rarahu. ʻUa tae te taime ʻia patu faʻahou te tahi mau mātini ʻāpī nō teie tau, ʻatire te tutuharaʻa auahi i roto i teie reva tō tātou. E teie te papa o tā mātou poritita, tā Heiʻura Les Verts i vauvau atu i mua i te nūnaʻa, te ārutaimareva, nō te mea, ʻua riro teie arataʻiraʻa e paturaʻa nō tā mātou poritita. Teie te hōʻē hiʻoraʻa. Mai te peu noa atu e māʻiti te nūnaʻa ia māua Carl Reguilón, e mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture, e tava māua, e onoono māua, mai te ani i te tahi atu mau mero, ʻia haʻapūai te ito, te mau ito faʻahotu ā tau. ʻIa patu te tahi haʻapiʻiraʻa tōroʻa, haʻapiʻiraʻa tuatoru, ʻia faʻaineine tā tātou mau tamariʻi nō teie mau, i niʻa i te mau mātini ʻāpī nō tātou. E te toru, ʻia ʻimi te mau rāveʻa atoʻa, ʻia pāruru te mau fenua e fārerei i te fifi mai tātou, te mau fenua heiva rāʻau, fenua haʻehaʻa, ʻua ʻite tātou te fifi o tei tupu i te tahua manureva i hōʻē ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei. Terā ia te mau ʻōpuaraʻa tā mātou e hinaʻaro e tuʻu atu, i roto i te hōʻē parau faʻaauraʻa, i rotopū ia tātou e te fenua Farāni, piʻihia Accord de Tahiti Nui. ʻIa vaiiho te hōʻē ārea matahiti e 20 te maoro, ʻia hope terā ārea 20 matahiti, e faʻahoʻi faʻahou ai te manaʻo i roto i te nūnaʻa, nā roto i te hōʻē uiuiraʻa manaʻo, parauhia référendum. Tati, tē taʻa atu ra iāʻu, teie nei iho ʻoutou i tā ʻoutou reni, i tōna ʻāueueraʻa, i tōna tauiraʻa, ʻia tae mai te peu e hia ʻoutou te mai, ʻia tae ʻoutou i ʻō i Paris, e aha E aha, e piri ʻoutou ia vai, nō te mea ʻua ʻite au ē i terā pupu a te peretiteni o te Hau Repuburika Farāni ʻāpī i teie mahana, ʻaita ʻoutou e piri ia rātou. Mai te peu ʻaita ʻo EELV, Europe Écologie Les Verts, e haʻamau i te hōʻē pupu i roto i teie ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e tāpiri hoʻi mātou i te pae ʻāui, ʻaita mātou i taui mai te matahiti, matahiti ā. Terā noa. Teie nei, tei hea pae ʻāui, nō te mea i teie mahana, te pae ʻāui, ʻua ʻite ʻoe i tōna huru i teie mahana. E, tē vai ra te mau pupu, tei roto noa rātou i te pae ʻāui, mai ia te pupu a Mélenchon ānei, terā paha te pupu pāututu maitaʻi, pāututu aʻe roa. E, terā ia tō mātou manaʻo. Māuruuru maitaʻi, tā te ʻāvaʻe ʻāmui mai i roto i te veʻa tā tātou. E, māuruuru maitaʻi. Te ʻōpani.